chi htaꞈ taˇ leuˆ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hk'e k'o, saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chehˇ kaꞈ chehˇ vuiˇ jaˇ. Ca poˬ hk'aˬ naˍ liꞈ g'a tcuhˇ le saˍ laꞈ. 9 naˍ riˍ hkawehˇ 10 naˍ riˍ g'a ciˇ ve, goˇ hteˇ te leh, goˇ hteˇ te leh, goˇ hteˇ te leh, mvuhˇ miˬ le gaˬ ve le, oˇ hk'e maˇ gaˬ ve le. Oˬ, hk'e k'o, chi teˇ pawˆ nawˬ laˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ g'a mawˬ. Saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ htaiˇ mvuhˇ miˬ la puiˉ jaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ k'oˆ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ saˍ laꞈ nawˬ htaꞈ suhˍ jaˇ-oˬ mehˍ laˇ. Hk'e k'o le, hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ kaꞈ nawˉ hk'eˇ hpawˇ g'a taˉ-oˬ le saˍ laꞈ le. Laˇ huˍ yaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ-oˬ le. Yoˬ, bon jaˇ nawˬ hui ga awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui saˍ laꞈ Beˍyaˍmiˍ Australia mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve kaꞈ laˬ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te k'ai tuˬ ve le dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.